Wel, os gyda chi eich Beiblau chi, os ydych chi droi at Ioan, a penod 6, a ni'n mynd i edrych ar adnodau 16 i 21. Nes i ddarllen mwy na hynny, ond ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr adnodau yn gyda'n gilydd. Os chi'n edrych ar benod 6, nes i ddim darllen y benod ar ei hyd, ond mae'n benod hir. A mae'r benod mwy na lai gyd wedi rhoi at hanes Porthu'r 5,000, un o hanesion a gwirthiau enwoca yr arglwydd Iesu Grist. A yng nghanol yr hanes mae yna 5 adnod am rhywbeth arall. A mae'n rhyfedd yn dweud bod e'n dod yng nghanol yr hanes. A mae rhaid ni ofyn, pam? Pam bod yr hanes yma yn dod yng nghanol hanes Porthu y 5,000? Wrth gwrs, y reswm amlyca yw achos dyna beth ddigwyddodd. Ac felly mae Ioan yn sgrennu yn union beth sydd wedi digwydd yn yr hanes. Ond, yn dyw Ioan ddim yn cyfnodi bob hanes sydd yn digwydd yn ystod bywyd yr arglwydd Iesu Grist. Dim ond ambell i beth mae'n dewis. Mae'n dewis a dethol. Mwy na thebyg, yn yr un penod yr 20 sydd gyda ni, mae'n dewis rhyw 20 o ddyddiau. Rhyw 20 o ddyddiau o fywyd Crist. A felly pam bod e'n dewis yr hanes yma? A fi'n meddwl, i ddeall pam, bod rhaid ni ddarllen y Porthu'r 5,000. Bod e rhyw ffordd yn gysylltiedig gyda beth sy'n dod cynne, a dyna pam nes i ddarllen e. A ni'n gweld, chi'n gwybod bod Crist yn porthu mwy na 5,000, 5,000 o ddynion. Ac eto ar ddiwedd yr hanes, mae pobl yn gweld, wel, mae hwn yn rhywun arbennig. Yn wir, yn adnod 14, chi'n gweld, mae'n gweld yr arwydd, a maen nhw'n dweud, hwn yn wir, yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd. Maen nhw'n gweld, wel, mae'r person yma yn rhywun arbennig. Ond mae Iesu ddim eisiau y sylw yna. Ac mae'n dweud nad o 15, ciliodd i'r mynydd eto ar ei ben ei hun. Mae'r dorf eisiau wneud e'n frenin. Ond mae yn cilio o'r ffordd. Mae'n dianc wrthyn nhw i fynd ar ben ei hun. Achos mae Iesu'n gweld, mae'n deall bod nhw wedi gweld y wyrth, ond bod nhw ddim yn deall y wyrth. Mae'n dweud bod, nes mlaen, bod nhw heb ddeall. Bod nhw, yn adnod 34, mae'n dweud bod nhw'n meddwl bod yn gwneud y wyrth, a wedyn maen nhw eisiau gwneud yn frenin, fel bod nhw'n gallu cael bara trwy'r amser. Mae'n dweud, adnod 34, Sir, roi'r bara hynny trwy'r amser. A dyna pam maen nhw eisiau fod yn frenin. Wel, achos bod nhw'n gallu rhoi bara am ddim iddyn nhw. Ac mewn cymdeithas ble, wel, bara yw'r staple diet, mae rhaid chi gael bara i fyw. Os maen nhw'n gallu rhoi bara i chi am ddim, allan o mwy na lai dim byd, wedyn chi eisiau'r person yna i fod yn ffrind i chi, i fod yn frenin arno chi. Mae fel tesgo personol i chi am ddim. Dyma'r person yma. Ac os mae'n gallu rhyddhau nhw o'i clodi, a'i problemau economaidd trwy roi bwyd am ddim iddyn nhw, wel, beth dyw e ddim yn gallu dweud? Hynny, maen nhw'n byw mewn gwlad sydd wedi gormesu gan yr Rhufeiniaid. A maen nhw eisiau gweld, dyma'r un sy'n gallu rhyddhau ni, nid yn unig o problemau economaidd ni. Mae pobl eisiau'r un peth heddi, ni gynnw. Yr economi ni'n clywed am trwy'r amser. Ond dyma rhywun sy'n gallu rhyddhau ni o ormes llaw yr Rhufeiniaid. Ac arwen Israel, falle, i oes arall, fel Brenin Dafydd gynt. Dyma rhywun sydd â grym a nerth. Ond nid dyma'r math o frenin yw Crist. Ac mae Ioan
yn yr adnodau mewn 16 i 21, yn dangos i ni pa fath o frenin yw Iesu Grist. Pa fath o frenin yw e. Felly dyna un reswm, wel, yn 2 reswm, dyna beth egwyddod, ond hefyd, mae eisiau dweud rhywbeth ni am pa fath o frenin yw e. Ond mae'n y drydydd reswm, hefyd fi'n credu, mae'r hanes yma. Bob tro ni'n darllen Efengyl Ioan, mae rhaid ni gofio bod Ioan wedi dweud wrtho ni pam bod wedi sgwennu'r llyfr. Yn adnod 21, yn pennod 21, mae'n dweud wrtho ni, adnodau 30 a 31, a roedd llawer o rwyddion eraill a wnaeth Iesu, na gydynt wedi cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi cofnodi mwyn i chi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi drwy gredu cael bywyd yn ei enw ef. Felly ni'n gwybod, unrhyw bryd ni'n darllen Ioan, bod y llyfr wedi ysgrifennu i ni gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Felly, sut mae'r hanes yma o'r disgyblion mewn cwch ar y storm, sut mae'n dysgu ni am frenhiniaeth Crist, ac hefyd, sut mae'n gymorth ni weld a credu pwy yw e. Felly dyna beth ni'n edrych arno gyda'n gilydd. Mae'n 3 peth fi eisiau ni weld gyda'n gilydd. 3 peth am yr hanes yma. Peth cyntaf yw hyn. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ar y storm. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ar y storm. Nawr, Dyw Ioan ddim yn dweithio ni beth oedd y disgyblion yn meddwl am hyn i gyd, am porthu'r 5,000, ond mae'n siŵr o fod, fel arfer, yn meddwl rhywbeth tebyg i'r dorf, a ddim deall yn iawn pa fath o frenin yw Crist. Ac felly mae'r gwirth yma ar ei cyfer nhw. Nawr yn yr hanesion eraill yn yr Efengylau, Mathew a Marc, pan maen nhw'n sôn am yr hanes yma, maen nhw'n dweud bod Crist wedi dweud wrth y disgyblion, ewch i'r cwch, na'i gwrdda chi o'r ochr draw. A mae e'n mynd i weddio ar ben ei hun. Nawr, dwi ddim yn dweud hyn fan hyn, ond yn adnod 6, mae Crist yn dweud, os rwle allwn ni brynu bara i'r dorf yma. Mae'n dweud ar hyn roedd i roi prawf arno, oherwydd gwyddau ef ei hun beth oedd e'n mynd i wneud. A os mae'n gwybod pryd ni yn porthu'r 5,000, mae bod nhw fod yn gwybod fan hyn, yn dweud, beth mae'n mynd i wneud. Doedd ddim yn sioc iddo fe bod y disgyblion mewn cwch, mewn storm, ar y môr. Ac yn sydyn, mae'r disgyblion yn mynd o fod ar borfeidd gwelltog. Mae'n dweud bod e'n lle oedd lot o laswellt, yn bwyta llond ei bol o fara a physgod. Ond oedd ar ben i digon yn bwyta a cael diolch. Chi'n gwybod y tymlad yna, pan chi wedi bwyta pryd o fwyd da, mewn lle braf, oes yna dymlad gwell yna i gael? A dyna fel oedd y disgyblion. Ond yn sydyn, yn mynd o fyna i fod ar fôr tymhestlog yn nghanol y tywyllwch. Roedd hi eisoes yn dywyll. A chi'n gwybod y tymlad yna o'r feddwl weithiau, o dim ond rai oriau nôl o'n i'n rhywbeth braf, yna mae rhywbeth wedi digwydd sydd wneud chi dymlo yn dost mwy na lai, achos bod e'n sefyllfa mor ofnadwy. A fel am a bywyd, neu gyfe? Bod ni'n gallu mynd o fod ar ben y mynydd i fod reit lawr yn y gwelodion. A mae'n gallu digwydd yn ddi-symwth ac yn syth. A maen nhw'n gweithio'n galed, ydyn nhw, y disgyblion. Chi'n gweld maen nhw'n rhwyfo, ac eto maen nhw'n mynd i unman. Maen nhw fel petai nhw'n symud yn unman gweithio holl waith nhw, holl llafur nhw. Mae fel petai nhw'n rhwyfo yn yr unfan. Dwi ddim yn siŵr beth mae bywyd fel i chi ar hyn o bryd. Dwi'n yn siŵr pa fydd o bethau i chi yn ei wynebu. Ond, yn ni'n gweld, dim ond troi mlaen newyddion, neu gyfe? A ni'n clywed un newyddion drwg tywyll ar ôl y llall, neu gynni?
the cost of living crisis. Ni'n clywed amdano fe yn ddi-ddiwedd, a mae yn ddifrifol, ni'n gwybod? A falle bod chi'n meddwl sut mae pobl mynd i dalu y morges, neu sut ni'n mynd i wneud hyn a prynu digon o fwyd i'n hunain ac i dwymo y tŷ dros y geia. Ond wrth gwrs, falle bod pethau fwy na hynny yn eich gyfuddio chi ac ar eich meddwl chi. Falle bod e'n storm personol i chi, falle bod na alar, falle bod na salwch, neu falle bod na salwch rhywun sy'n agos ato chi. Falle bod yna unigedd neu straen gwaith neu bod yn rhiant neu bod yn fymgu neu yn dy cu, falle bod dim gwaith a bod hynny yn straen. Mae pob math o amgylchiadau anodd yn dod ar ein traws ni. Yndyn ni'n tymlo weithiau bod ni yn hunain yng nghanol y storm, yn gweithio'n galed ac eto yn mynd i unman, a bod ni'n brwydro'n erbyn elfennau a bod dim cymorth i ni. Yn wir, falle'r peth gweitha yn y storm yw bod ni'n tymlo fel sy'n ni ar ben yn hun a bod neb yn deall a neb yn gwybod beth ni'n ei wynebu. A mae'r disgyblion yn tymlo fel yna yn y sefyllfa yma. A beth nhw'n gweld yng nghanol y storm yw'r arglwydd Iesu Grist yn cerdded ar y môr tuag atyn nhw. Hynny yw, os chi wedi byw gyda'r storïau yma, dim stori, yr hanes yma, ers bod chi'n blentyn, wedyn weithiau, mae gwirionedd beth sy'n digwydd, fel bethau'n golchi drosto chi rhyw ffordd, ynddo fe? Ond mae Iesu Grist fan hyn yn cerdded ar y môr. A dyfu ryw gof, chymryd o Beibl mawr y plant, os chi'n cofio'r llyfr yna, bod Iesu Grist, a falle mae'n neud yr hanes yma, bod e'n cerdded ar y môr, a mae'r môr fel llyn. Ond mae'r môr fan hyn mewn storm. A os chi byth wedi bod ar lan y môr mewn storm, chi'n gweld mor fawr i'r tonnau, ac eto yng nghanol y môr, mae Crist yn cerdded ar y môr. Pwy sy'n gallu gwneud hyn? Pwy sy'n gallu cerdded ar y môr mewn storm? Dim ond yr un sydd wedi creu y môr. Dim ond yr un sydd wedi creu y storm yn y lle cyntaf. Yr un oedd ei ysbryd yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd ar ddydd cyntaf y greadigaeth. Sdim byd yn fwy pwerus na storm. O'n i, wythnos diwetha, ni dreulio rhai dyddiau ym Mhen Llŷn. A ddyn diwrnod, digwydd bod yn hynod o stormus, yn wyntog fwy na dim, a ni'n cerdded ar y traeth, a oedd yna adegau ble o'n ni'n cael un anodd cerdded ar y traeth yn y gwynt. Heb sôn am beth ddefe fel yng nghanol y môr yn gwynt y storm. Ond mae'r gair mewn cerdded hefyd, dwi'n meddwl y brwydro yn erbyn y gwynt fel o'n i'n cerdded ar y traeth, mae'n golygu yn y Saesneg going for a stroll. Hynny yw, mae'n rhywbeth hawdd. Mae fel petaiau jyst yn mynd am wac hamddenol yng nghanol y môr. Dyma'r math o frenin yw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n frenin sy'n teyrnasu dros bob peth. Mae'n frenin sy'n arglwydd ar y cyfan oll. Yn frenin sydd yn trefnu bob dim, yn gallu rheoli'r storm, yn gallu cerdded drwy y storm. Os yw hynny mor hawdd o fe, beth mae ddim yn gallu i'w wneud. Sdim byd yn amosib iddo fe. A mae'n gwybod bod y disgyblion wedi mynd i fod yn y storm. Mae'n gwybod bod y disgyblion mynd i fod yn rhwystredig. Ond mae yng ngofal y cyfan. Does dim damweiniau. Does dim camgymeriadau gyda fe. Mae Salm 29 yn dweud, adnod 3, mae llais yr arglwydd yn uwch na'r dyfroedd. Dyw'r gogoniant sy'n tyrannu. A mae'r arglwydd yn uwch na'r dyfroedd cryfion. Ac yn adnod 10, mae'r arglwydd wedi orseddu uwch y llifeiriant.
y mae'r arglwydd wedi orseddu'n frenin byth. Mae'r brenin ar ei orsedd, a dyw e ddim yn frenin gwan. Dyw e ddim yn frenin sy'n gallu gwneud rhai pethau pan mae porfa gwelltog, a mae digon o fara, a mae'r amgylchiadau'n iawn. Na, mae'n frenin hefyd ar y storm, a mae'r cyfan yn ei law ef. Mae gyda'r disgyblion un sydd yn fwy na'r storm o'i plaid nhw, ar ei ochr nhw. A gyda ni bore yma, os i ni'n credu un sy'n fwy na'r storm o'n plaid ni, ar yn hwchor ni. Mae e'n fyw, a does dim byd nad yw e'n arglwydd arno fe. Emynydd yn dweud, pwy yw hwn sy'n rhodio'r tonnau? Drwy'r ystorm ar ei hynt. Dyma lywydd y dymderau. Dyma arglwydd mawr y gwynt. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ar y storm. Na'r peth cyntaf. Yr ail beth yw credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin yn y storm. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin yn y storm. Dwi'n gwybod os chi'n cofio yn ystod amser Covid, o'ch chi'n aml yn clywed pobl yn dweud, neu posteri weithiau, yn sicr o gwmpas Gaerdydd, yn dweud daw eto hael ar fryn. Neu yn Saesneg rhywbeth fel, this too shall pass. A hynny yw, oedd eisiau ni glywed y geiriau yna, falle, yn dod mae'n dda ni, falle clywed y pethau yna, ar un llaw. Ar un llaw, mae'n ymddangos yn gyngor da. A ni dyna fel mae bywyd fe, weithiau mae yna bethau da, a weithiau mae yna bethau amleserus yn dod i'n profiad ni. Mae yna gyfnodau o storm, ond mae yna gyfnodau o heilwen, a mae yna enfys i gael hefyd. Mae ryw wirionedd ynddo fe, ond nid dyna'r gwirionedd cyfan. Okay. Dyw Crist ddim yn dod at cwch, nag i, at y disgyblion, a dweud, boes, fi newydd bod ar BBC Weather, a mae'n dweud bod y storm yma, dim ond gwbloriaeth ar ôl, a wedyn mae'n hael. So pidwch poeni, byddai'n oreit yn y pen draw. A ddim yn dweud nawr wrthyn nhw, ddim yn gysur i'r disgyblion. Na gi. Dyw gwybod o'n y bryfiadau gwell ar y gorwau, bod y hael ar fryn, bod enfys ar ôl storm, dyw na ddim wastod yn gysur. A mae yna miloedd o bobl bore yma, felly bod chi'n un ohonyn nhw yn gorfod byw gyda phoen sydd ddim yn mynd i fynd. Sydd ddim yn dod i ben. Felly bod galar a loes, dy'r pethau yna ddim yn diflannu, nag un? Ni'n gwybod bod ni'n cario'r pethau hynny o gwmpas gyda ni bob dydd o'n bywydau ni. A weithiau, maen nhw'n gallu dal ni pan ni ddim yn disgwyl nhw, bod fel cyllell i'n calonnau ni, yn dod â dagrau i'n llyged ni. A ni'n gwybod bod, fel ni'n dweud, mae storm ar y tir, ni'n peth, mae storm ar y môr, le chi'n hollol exposed, yn beth gwahanol eto. A dyw'r ateb i ddweud, bydd pethau'n gwella rhywbryd, dyw hynny ddim yn neud y tro. Dim ond crafu'r wyneb sy'n eisiau gweld, dyw hynny ddim yn ateb digonol i'n problemau ni fel pobl. Pa obeth sydd i ni felly? Wel, y gwir obeth, nid yn unig bod Crist yn frenin ar y storm, mae bod e'n frenin yn y storm. Mae'n frenin yn y storm. Un o'r pethau ni bod yn gwrando arno yn y car gyda'r plant yw llyfrau Narnia, llyfrau C.S. Lewis. Yn yw'r enwocau yw Lion the Witch and the Wardrobe, mae rhyw 7 yn y gyd. A un yn nhw yw The Horse and His Boy. Ac yn y llyfr yna, yn y nofel yna, mae yna fachgen, Shasta, a mae'n dianc o'i wlad i Narnia. Ac mae'n dianc ar gefen ceffyl. Hynny yw, Horse and His Boy. A yn ystod trwy'r stori, weithiau mae yna rhyw fath mae yna gath yn ei ddilyn yna. A weithiau, mae'n clywed y llew yn ei ddilyn yna. Ac yn wir, y llew hyd yn oed yn ei frathu fe weithiau, ac yn goffod dianc oddi wrtho fe.
Ac ar un darn, cyn dy lawr i Narnia, falle darn mwyaf pryglus y siwrne, mae'n mynd dros y mynydd, yn y tywyllwch, a trwy'r eira a'r rhew, ac ar dibyn mawr ar ei ochrau, ar lwybr cul, ac mae'n ymwybodol wrth i fe fynd bod ar yr ochr allan, ar ochr y dibyn, bod yna lew mawr i gadw fe yn saff wrth yr ochr. A be ni'n gweld, be mae'n deall, mae'r llew wrth gwrs yw aslan, y symbol yma o'r arglwydd Iesu Grist yn llyfrau Narnia. A mae fe sydd yn cadw fe. A be mae'n dod i ddeall bod weithiau, oedd yna'n ymddangos fel cath, fach, dof. Ond weithiau oedd yna'n ymddangos fel llew enfawr. A'r pwynt yw, weithiau mae'r arglwydd yn tawelu'r storm i ni. Ond weithiau, dyw e ddim. Weithiau, dyw e ddim yn gwneud y storm yn llai, ond mae hwnna'n amhosib yn un ffordd, mae'n gwneud ei hun yn fwy. Neu mae'n gwneud ei hun yn fwy i ni yn bersonol, neu ni fel i eglwys e. Pan ni'n dechrau paratoi yr hanes yma, y bregaeth yma, o'n i'n meddwl mae hanes yma am ofn y disgyblion. Bod nhw'n ofni'r storm, a wedyn mae Crist yn dod, a maen nhw wedyn yn tawelu wrth weld Crist. Ond y gwirionedd yw, os chi'n edrych yn ofalus, pan maen nhw'n gweld Iesu, yna mae'r awdur yn dweud, y daeth ofn arnynt. Mae'r ofn yn dod pan maen nhw'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, pan mae yn ymddangos. Achos bod yr arglwydd yn arglwydd ar y storm, ar un llaw, dyw hynny'n ei hunan ddim yn tawelu yn hofnau ni. Os rhywbeth, mae'n gallu cynyddu'n ofnau ni, achos nawr ni ddim yn ofni chaos y cyffredinol y byd, ond ni'n ofni achos bod rhywun sy'n fwy na ni. Rhywun i ni'n atebol iddo fe, un sy'n trefnu bob peth, sy'n fwy na'n bethau mwyaf brawychus allwn ni i'w wynebu. Ac felly dim ryfedd bod nhw'n ofni Crist yn fwy na maen nhw'n ofni y storm. Ac eto'r un lefel, mae'r peth cyntaf mae Crist yn dweud ddim necessarily yn mynd i tawelu i ofnau nhw. Be mae'n dweud yw, mae fi yw. Ar un llaw mae'n dweud, fi yw e. Iesu yw e. Fi sy'n me. Ond fi'n siŵr fan hyn bod Ioan yn tynnu sylw ni at hanes Moses. Chi'n cofio? Mae Moses yn hanes yn yr Exodus yn galw Moses i fod yn arweinydd i'w bobl, a mae'n ymddangos yn y berth sydd ar y dan ac eto ei blosgi. A mae Moses yn dweud, pwy fi'n dweud sy'n anfon fi i achub y bobl? I achub y bobl allan o gweithiwed yr aifft. A mae Duw yn dweud, ydwyf yr hyn ydwyf. Hynny yw, mae fi yw, yr un sy'n cyn bod amser, ac fydd am dragodoldeb, mae fi yw. Iachwe, fi y Duw mawr i hunan. A falle bod clywed Crist yn dweud na, yn codi ofnau nhw yn fwy byth. A ni chi'n cofio bod Moses, pan mae'r berth yna'n llosgi ar dan, dwi ddim yn cael dod yn agos, nag yw e? Mae'n gyfod diosg i sandalau, achos mae'n dweud, ti ar dir sanctaidd. Nag yna beth sy'n digwydd pan mae pobl yn dod wyneb y Duw, Eseia yn y deml, mae'n dweud, allai ddim edrych. Y Pedr yn y cwch dos oddi wrthyf. Mae Crist yn fwy brawychus na'r storm. A dyw Moses, fel ni'n dweud, ddim yn cael dod yn agos, ond nes mlaen yn Exodus, ym mhenod 33, adnodau 18 i 23, chi'n cyfo mae Moses yn gofyn i Dduw ar y mynydd, os mae'n gallu gweld diogoniant e. A mae Duw yn dweud wrtho fe, bydd lle yn fy ymyl, saf y graig, a phan fydd fy gyngoniant yn mynd heibio,
Fe throddaf mewn holl yn y graig ath gorchuddio am llaw, nes i mi fy'n heibio, yna tynaf ymaith y llaw a chi weld fy nghefn, ond ni wylir fy wyneb. Achos bod neb yn gallu gweld Duw a byw. Sdim ryfedd bod y disgyblion yn llawn ofan. Ond Dyw Crist ddim jyst yn dweud mae fi yw, nag i? Mae'n dweud rhywbeth arall hefyd. Mae'n dweud peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. Dwi'n bod os chi wedi cael profiad o gael plant sydd yn ofni'r tywyllwch yn y nos. Ydy fi un plentyn. Dwi ddim y bwr yma. Oedd hi, dwi ddim o'r wael nawr, ond pan oedd hi'n llai, oedd hi yn cysau y tywyllwch a mynd i'r gwely yn y nos. A digwydd bod y tŷ bach yn llofft, yr bwys dros nesau yw stafell hi. A os rhywun yn mynd i'r tŷ bach, felly, cyn mynd i'r gwely, chi'n mynd i ymwch, chi'n mynd i'r tŷ bach, a byddwn ni'n clywed llais o chi'n mynd, pwy sydd yna? A byddwn ni'n dweud, fi yw e? Ac ar un llaw, oedd hwnna yn cysuro fi, ond oedd hi eisiau mwy na yna. Oedd hi eisiau rhywbeth mwy saff na yna, a byddwn ni'n gyfod mynd mewn ati, a mewn i'r gwely ati, a rhoi cwtch iddi, a wedyn aros gyda ddi tan bod hi yn tywelu ac yn mynd i gysgu. Achos beth oedd angen arni, nid jyst gwybod bod fi o gwmpas, oedd angen i wybod bod rhywun yno wrth i ochr i yn ei charu hi. Pan ni'n sôn am agoniant Duw, ni'n aml yn meddwl am ei fawredd e, dyn ni? Am ei nerth e'n creu pob dim. A mae'r holl angylion i addoli fe am bwydo'r 5,000 gyda just ambell i ddarn o fara a cwpl o bysgod. Ond beth ni'n gweld fan hyn, ni'n gweld mawredd i berson a gostyngeidrwydd ei galon e. A ni, does dim cariad sydd mor fawr yn yr efeddol ar hyn sydd yng nghalon Crist ar ein cyfer ni. A ni'n gallu meddwl am Dduw fel ni'n meddwl am yn hunain, ni'n meddwl am bobl eraill, ni, bod e'n debyg i ni. A ni'n gallu meddwl, wel, achos bod e'n gyfiawn, wel, really, mae a fwy o'r amser yn grac gyda ni. A ni'n heiddi na mewn gwirionedd, yndyn ni? Ni'n meddwl, mae'n grac gyda ni ran fwy o'r amser, a mae'n rhaid i atgoffa hunan i fod yn drigarog wrthon ni. A ni fel ni'n meddwl falle. Meddwl bod Duw fyla gyda ni. Mae'n dod ato ni i'n helpu ni, ond mae fel plentyn yn pigo lan slug a mae'n gwneud e, ond os rhaid i fi helpu'r person yma. Ond nid fyla mae o gwbl. Nid fyla mae y bore yma o gwbl. Dwi'n dod ato ni achos bod rhaid iddo fe. Mae'n dod achos mae dyna pwy yw e. Mae'n llawn gras a chariad a thosiri. Pwy na sylweddoli bod angen pryd o fwyd ar y dorf, ar y 5,000 o ddynion a pawb arall yna? Y disgyblion? Y bachgen ddod ato fe? Na, Crist ei hun. Crist ei hun nath edrych a meddwl sut ni'n mynd i fwydo y rhain. A mae'n dod ato ni yn agos ato ni. A bydd ni'n gweld yw bod e'n mynd at bobl sneb arall yn mynd ato. Mae pawb arall yn anghofio amdanyn nhw. Mae Crist wrth i fodd yn mynd at bobl felly. Ei natur yw mynd at bechaduriaid, at galonau sy'n brifo. Ei natur yw i ddod at bobl gwrthryfelgar. Mae'n llawn tosturi a gras a chysur. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn ostyngedig ac yn addfwyn. A beth mae Moses yn gweld ar y mynydd yw beth mae'r disgyblion yn gweld fan hyn. Yn Exodus pennod 34, mae Duw yn, Gair yn dweud enaeth, yr arglwydd heibio o'i flaen a chyhoeddi, yr arglwydd, Duw tregarog y graslon, araf i ddygio, llawn cariad a ffyddlondeb, yn dangos cariad i filoedd yn maddau drygioni a gwrthryfel a phechod.
ond heb adael yr eog yn ddigosb. Yn nid un Duw yn yr Hen Testament, a Duw gwahanol yn y Testament Newydd sydd gyda ni. Yr un Duw yw e. Be sydd angen yn y storm? Yw nid yn unig Duw sy'n sofran ar y storm, ond Duw sy'n caru ni a chariad diamod yn y storm. A dyna cariad Duw drosto ni. Ta be sy'n digwydd? Os mae'n stormus neu'n hyndda, mae'n gofalu amdano ni, yn ein caru ni, yn cadw ni, yn dwyn ni bwrpasau i ben yno ni. A hynny sy'n rhyddhau ni, hynny sy'n rhoi nerth i ni, yng nghanol bob profiad i wynebu fe, gan wybod bod Duw ddim yn unig ar ei orsedd, ond yn y cwch gyda fi. Dim rhyfedd bryd disgyblion am ei gymryd ei'r cwch. Os yw gwedd ei ymddangosiad yn brawychu'r gwan ei ffydd, mae ei lais fel diliau cariad, mae ei wen fel bore ddydd. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ar y storm, ond credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin yn y storm. Un peth ola, yn fyr, ar y gwybod bod chi'n dechrau blino arno fi. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ddaw yn ni drwy'r storm. Credwch yn Iesu Grist, mae'n frenin ddaw yn ni drwy'r storm. Na mae rhywbeth rhyfedd arall yn digwydd yn yr hanes yma. Unwaith mae'r arlydd Iesu yn y cwch, beth sy'n digwydd? Ar unwaith, creiddodd y cwch i'r lan yr oedd yn hwylio ati. Yn syth, maen nhw'n cyrraedd yr ochr draw. A mae yna adlais fan hyn, fi'n meddwl, o hanes arall o lyfr Exodus. Chi'n cofio y bobl yn cael ei hachio bod aifft, bod nhw'n cyrraedd rhyw fan, a mae'r môr coch o'i blaenau nhw, mae Pharaoh wedi newid i feddwl, a mae fe a'i holl filwyr yn dod o'r tu ôl iddyn nhw. A maen nhw'n meddwl, mae ar y ben arno ni. Moses, beth ti wedi wneud yn dod ni mas o'r aifft? Nhw'n mynd i farw y fan hyn. Ond mae Moses yn dweud, peidiwch y gofni. Byddwch gadarn ac edrychwch ar y waledigaeth mae'r arglwydd yn rhoi i chi heddi yn Exodus 14. Yn werth cofio, i'r Israeliad, mae'r môr yn arwydd yn symbol o farn Duw. Mae Jona yn cael ei daflu i'r môr. Chi'n gofio pan mae Crist yn taflu'r ysbrydion drwg allan o'r dyn mewn i'r moch, maen nhw'n mynd i'r môr. Mae'r môr yn arwydd, môr chaotic yn arwydd o farn Duw. Ond mae Moses yn Exodus yn estyn ei law dros y môr, ac fel yr hanes yma, mae gwynt cryf yn dod, ond fyna mae'r gwynt yn symud y dŵr, ac mae'r genedl mae Israel yn cerdded draw i'r ochr draw yn ddiogel. A pan maen nhw'n trwyddo, a mae'r eithwyr yn croesi, mae Duw yn cael môr arnyn nhw. Maen cael ei llyncu yn y dŵr. Maen nhw'n profi barn cyfiawn Duw am i caledwch i calonau nhw. Mae'r hyn sy'n llan o bywydau ni gyda amla, hyn sy'n reit o flaen yn llygad ni, reit o dan yn trwyn ni. A ni ddim yn edrych i weld beth yw cynllun mawr Duw ar ein cyfer ni. Chi'n cofio y menywod yn mynd i'r bedd ar dydd yr atgyfodiad. Maen nhw'n mynd, a maen nhw'n siarad un, sut ni'n mynd i symud y garreg? Sut ni'n mynd i symud y garreg? Nid oedd Crist wedi dweud wrthyn nhw, fi yn mynd i atgyfodi ar y trydydd dydd. Ond maen nhw'n gweld dim ond beth sy'n o flaen eu llygad nhw. Sut ni'n mynd i symud y garreg? Maen nhw'n anghofio mae Crist wedi dweud, fi yn mynd i atgyfodi. Ac bod ni'n gwybod bod Duw yn rheoli bob peth, ni'n aml dim ond yn gweld yr hyn sy'n o flaen yn llygad ni'n anghofio'r persbectif tragwyddol. Ni fel David. Mae Abigail yn gweld y darlun mawr, yn dweud? Ac weithiau mae'n gwybod bod angen symud y David, falle o ardal ddim yn y borfa gwelltog, braf i fod, a mae angen mynd yn nhw, gyda'i ffon yn ei law, trwy ardalodd caled. A falle ardalodd sych, anialwch, le mae dim ond creigia, pren dim bwyd. Mae'n cadw llygad ar anifeiliaid gwyllt eraill o gwmpas, i wneud siŵr bod y praidd yn iawn. Hynny yw,
Weithiau i'r dafad, mae'n tymlo fel rhyw fath o death march bron. Pryd ni'n mynd i gael bwyd? Pryd ni'n mynd i gael diod? Galle'r bugail esbonio i'r ddafad beth sy'n digwydd. Ond byddai'r dafad ddim yn deall, dy beth, na fydde fe. Byddai'r dafad ddim yn gwneud synwyr ono fe. Ond mae'r bugail yn gwybod. A mae'r bugail yn gwybod bod e'n mynd i le sydd yn well yn y pen draw ar gyfer y ddafad. Lle le mae'n llawn borfa da ac afon tawel i yfed ohono gyda digonedd o ddŵr. Wel, felly mae i ni. Felly mae i ni, os mae'n bywyd ni wedi cuddio yng Nghrist, mae pwrpas Duw i ni yw mynd â ni ato fe. Mae'n pennau ni gallu bod lawr yn edrych ar bob dydd. Ond mae'r bugail yn gweld bob peth, yn gwybod beth sydd orau i ni, a mae'n gwybod bod e'n mynd â ni yn ei ffordd ei hunan, yn y ffordd sydd orau hyd yn oed i ni, i'r lle gwell i fod. Bwriad Crist yw mynd â ni i'r ochr draw. Mynd â ni i'r lan, mas o'r storm, ble fyddwn ni'n saff. Ond mae hynny ond yn bosib pan mae yn y cwch gyda ni. A fi'n aman yn brwydro yn nerth fy hun. Yn ceisio yn nerth fy hun i orchfygu ac i lwyddo. Ond beth sy'n angen yw Iesu yn y cwch. Yw Iesu yn y cwch i gyrraedd ar hafan y porthladd sydd yr ochr arall. A fi'n gorffen gyda hyn. Os nad yw Iesu yn y cwch gyda chi, does dim cysur fan hyn i chi bore yma. Does dim newyddion da fan hyn i chi y bore yma. Os ydych chi'n derbyn fe fel brynin arnoch chi, yna dim ond ofni dylech chi fod yn wneud. Dim ond ofni, a dweud wrtho fe, cer bant ohono fi. Byddwch chi ddim eisiau fe fod yn agos atoch chi. Yn y pen draw, heb Grist, fydd y storm yn eich difetha. A byddai gwynebu barn cyfiawn Duw a suddo o dan y don. Mynd mewn i'r tywyllwch eithaf. A fel yr eithdiad, cael ein taflu i'r môr. Ond mae Crist yn gallu dod â ni drwy hynny. A mae'n gwneud hynny trwy gymryd ein pechod ni i hunan arno fe. Mae'n gwneud hynny trwy gymryd ein gwrthryfel ni, yn angrediniaeth ni. A fe yn mynd o dan y don. Fe yn mynd i'r tywyllwch eithaf. Fe yn wynebu barn cyfiawn Duw. Yr un oedd yn ddi-bechod, fel bod ni yn cael mynd i'r lan yn ddiogel. Fel bod ni yn gallu clywed y geiriau, mae fi yw, a peidiwch y gofni, gyda'i gilydd yn gytun. Ar y groes, mae'n profi y tywyllwch na. Mae'n mynd o dan y don. Mae'n cael ei wthio gan yr arglwydd Dduw o dan y don, mewn y storm mwyaf ofnadw, mwyn bod ni yn cael profi porthladd braf heilog. Ioan, chi'n cofio, sgwenno'r llyfr ola y Beibl hefyd, llyfr y datgyddiad. Neu mae'n cael gweledigaeth o'r nefoedd, o beth mae Duw wedi paratoi ar gyfer i bobl. Wel, nid nefoedd, nefoedd newydd a deiar newydd. A un o'r pethau mae'n dweud yw hyn. Nid oedd môr mwyach. Nid oedd môr mwyach. Mae yna ddydd yn dod pan mae stormydd y môr yn dod i ben. Mae yna ddydd yn dod ble fyddwn ni ddim yn gorfod gwynebu barn cyfiawn Duw mwyach. Ddim yn gwynebu stormydd bywyd pob dydd mwyach. Yn y cyfamser, be sydd angen arno ni yw Crist. Fe sydd angen arno ni yn y storm. Fe sydd angen arno ni yn y tywyllwch. Fe sydd angen arno ni ar y tir ag ar y môr. Fe sydd angen arno ni yn y storm ag yn yr heilwen. Fe ei hun yw'r ateb. Credwch yn Iesu Grist. Mae'n frenin ar y storm. Mae'n frenin yn y storm. Mae'n frenin ddaw yn ni drwy'r storm.
Gogoniant yw enw e. Amen.